boru ni ompung nami on, ima tolu. Na parjolo sahali, ima Ompung Indah boru Situngkir, na mangalap marga Sijabat. Na paduahon, ima Ompung Angel boru Situngkir, na mangalap marga Manihuruk. Na patoluhon, ima Ompung Kenzo boru Situngkir, na mangalap marga Sitanggang. Ia amanguda nami on, Ompung Rido, tubu ma i na di tanggal 12 bulan Desember taon 1957 di huta Sialanguan, Samosir. Na di tanggal 7 bulan 9 taon 1983, marhasohotan ma damang nami on tu boru ni raja i, ima boru Sitohang sian huta Urat, Samosir. Ia tubu ni damang on tolu ma boru. Boru siangkangan ima iboto nami na margoar Nai Rido boru Situngkir. Nunga marhasohotan tu anak ni amangboru nami marga Sagala. Dibasabasahon Tuhan do iboto nami dohot lae nami on sada anak sada boru. Ia boru si nomor dua ma, ima iboto nami marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Gultom. Alai amang dohot hamu inang, ndang adong dope gabegabean sian iboto nami dohot lae nami on. Ia iboto nami si nomor tolu, ndang dope marhamulian be amang. Jadi pungu ma sude pinompar ni damang on, tolu boru, dua hela, dua pahompu, pungu ma sude pitu. Damang on di bagasan parsahitan do nunga lobi sataon. Jala berusaha do saleleng on keluarga mamboan damang on tu parubatan. Sanga do amang dohot hamu inang sehat amanguda nami on. Jadi ro ma damang on na di ari Kamis malam. Marujung ngolu ma damang nami on di ari Jumat, tanggal 6 bulan 8 taon 2021, jam 6 pagi. Jadi tutup usia ma damang nami on mandalani 64 taon. Jadi hutambahon ma saotik di hamu inang dohot hamu amang raja nami. Molo tung pe adong salah, kesalahan damang nami on uju di ngoluna secara pribadi, au mangido maaf ma tu hamu. Asa tulus dalan ni damang nami on, lam mandapoti Tuhan i. Jadi molo adong songon hira hutang piutang na menyangkut tu damang nami on, rade do hami mangalusi hamu amang nami dohot ina nami. Jadi songon i ma jolo saotik tentang riwayat manang jujur ngolu singkat ni damang nami on. Mauliate ma di hita. Jadi mauliate ma, kadang na jawab hamu tutu ngolu. Songon na didok ni anakku nangkin, na pahompuku, na bae saotik, atik pe hatu tu. Adong manang utang piutang ni Ompung Rido Doli on, kan torus so tama taruh. Rade ma hami mangalusi, na gabe taramba angka na boti ma, mauliate ma di hita. Jadi sahat ma hita di acara na paopathon.